Crimen no ta paga. E mensahe ey ta conta semper, pero especialmente awe, ora cu algun hoben a haya ta bon pa bay comete un atraco arma riba un supermercado. Den menos di 2 ora, polis a gara nan, haya nan cu e placa horta y e armanan usa. E atraco a sucede algo prome cu 1 or di merdia na Brazil Food Center. Dos sospechoso a drenta eyden cu arma di candela y bou menasa a horta 1000 florin bay cune. Sin embargo, reaccion rapido di polis a bin sorprende e grupo aki na altura di De Vuist. A bin haya armanan envolvi, e placa cu nan a horta y suficiente evidencia cu ta e mesun grupo aki ta responsabel pa otro atraco cometi ayera nochi riba un bar. Un persona, un grupo di persona ta bon pa nan a drenta den un supermercado y pa pone un atraco. Y mi tin cu felicita nos cuerpo policial y comunidad cu forma sumamente rapido a reacciona. Tin diferente polis y tambe mobiele eenheid den e bario aki nan y a percura pa detene cinco persona. A tur placa cu a haya, tambe e armanan cu a usa, y mi kier sa cu un paso hopi importante. Nos mira algun dia pasa nos a detene un grupo di persona cu tabata ocupa nan mes cu hortamento den cas y nan nos a haya arma, porque trobe nos logra saca algun arma pa circulacion. Pues mi kier cu e trabou cu ta awor asina, manera bisa ayera, nos ta a step ahead di criminal na momento cu nan y nos lucha cu nos como organisacion, como cuerpo policial, pa sigui ta a step ahead y nan por conta cu cualkier momento cu nan pensa cu nan kier algo fout den comunidad, cu un cuerpo policial bon prepara, nos tin un Ministerio Publico, nos tin ley awor cu ta sumamente adecua pa atende ken aki, pues nan tin cu keda wak patras di nan schouder. Cada bes cu nan move, nan sa cu nos tin un cuerpo policial cu tambe ta riba nan continuamente. Minister di Husticia tabatin palabra na felicitacion na henter Cuerpo Policial Aruba pa nan reaccion rapido, mandando un señal cla na criminalnan cu esun cu ta faya, sigur ta haya.